Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li resilal xyu'ameb' laj Sodoom ut laj Gomoor. Li apóstol Pedro na'aatinak ajwi' chirix chanru naq ke'sache'k ruheb' laj Sodoma ut eb' laj Gomorra ut eb' li wankeb' sa' li xsutam, jo' jun eetalil chirix li k'aru taak'ulmanq moqon naq li Qaawa' tixsach rik'in li xam li ruuchich'och' a'in. Sa' li hu Segundo de Pedro, capítulo 2, versículo 4 toj sa' li versículo 11, naxye, Xb'aan a'in kib'ut'in ut ki'oso'k li ruuchich'och' kiwank najter, a'ut li choxach'och' li wankeb' anaqwan k'uulanb'ileb' cho'q re li xam xb'aan ajwi' raatin li Yos, ut xaqxo'keb' cho'q re xkutankil li raqb'a aatin naq te'sache'q li ink'a' neke'paab'ank. Li Qaawa' ink'a' nab'ayk chi xk'eeb'al li b'ar wank kixyeechi'i. Wankeb' li neke'k'oxlank re naq yo chi b'ayk, ab'an moko yaal ta. Nim xkuyum li Yos eerik'in, ink'a' naraj naq taasachq junaq, naraj b'an naq chixjunileb' te'yot'e'q xch'ool ut te'xjal xk'a'uxl. Li xkutankil li Qaawa' tol'elq jo' jun aj elq' sa' li kutan a'an tenloq xyaab' li choxa naq taa'oso'q. Li k'a'aq re ru nak'uub'ank re li ruuchich'och' te'oso'q sa' xam. Li ch'och' ut chixjunil li wank chisa' taak'atq. Wanqex sa' santilal. Rik'in naq chixjunil li k'a'aq re ru a'in te'oso'q chi jo'kan, tento naq wanqex sa' santilal ut rik'in paab'ank. Mare li patz'om anaqwan a'an, k'a'ut naq ke'oso'k, k'a'ut naq ke'sache'k eb' li tenamit Sodoma ut Gomorra? Ut chan put ru naq naqajuntaq'eeta rik'in li k'a'ru li yoo chi k'ulmank chiqu anaqwan? Li maak, at was wiitz'in, ink'a' nokooxkanab' rilb'al chanru naq b'alaq'inb'ilo, ink'a' nokooxkanab' xk'eeb'al reetal li ink'a' us li wank sa' li qaam. Ut jo'kan naq naqak'oxla naq li qab'aanuhom laa'o us chiru li xb'aanuhomeb' li jun tasal, eb' li ink'a' neke'paab'ank. Ab'an li hu Ezequiel naxk'ut chiqu li xyaalalil reheb' chaq li xtenamit najter ut cho'q qe ajwi' anaqwan. Jwal wi' chik xyib'al ru li xeb'aanu laa'ex chiru li xb'aanuhomeb' laj Sodoma ut laj Gomorra, chan. Ut b'ar wank reheb' li maak a'an li naxye li tz'eqb'eetal na'leb' li neke'xb'aanu chaq eb' li ink'a' neke'xpaab' chaq li Qaawa' Yos. Ut chixjunil a'in naqataw sa' li hu Romanos capítulo 1 versículo 18 toj sa' li versículo 32. Naxye li hu Romanos 1:19, Xb'aan naq li k'aru naru xnawb'al chirix li Yos k'utk'u chiruheb', a' ajwi' li Yos xk'utuk chiruheb'. Ut arin naqak'e reetal naq jo' xqaye chaq chiruheb' li qatzolb'al xe'nume'k, naq li jo'k'ihaleb' li te'sachq, te'sachq moko sa' xk'ab'a' ta naq ink'a' xe'xnaw ru li Qaawa' Dios, te'sachq sa' xk'ab'a' naq ink'a' xe'raj xpaab'ankil ut xtaaqenkil li Qaawa'. Naxye li versículo 21, Xb'aan naq ke'xnaw ru li Dios, ab'an ink'a' ke'xnima xloq'al jo' tz'aqal Dios chi moko ke'yoxink chiru. Po'k chik kixb'aanu li xk'a'uxeb' ut eb' li xjip aj ch'ool kiq'oqyino'k ru. Li versículo 23 naxye ajwi', Ut ke'xjal li xnimal xloq'al li Yos ink'a' nalajk na'oso'k, rik'in xjalam u winq na'oso'k, rik'in xjalam uheb' li xik'anel xul, eb' li xul kaib'eb' roq, eb' li neke'xjukuki rib' chiru ch'och'. Jo'kan naq li Qaawa' Yos kixkanab'eb' chi xb'aanunkil li k'aru te'raj. Qak'ehaq reetal naq li Qaawa' maajun li naxmin ru chi xb'aanunkil li k'aru ru naraj li Qaawa' Yos. Naxye sa' li versículo 25, ke'xjal ru li xyaalalil chirix li Yos rik'in tik'ti' chan. A' chik li k'a'aq re ru yoob'tesinb'il, a'an chik li ke'xk'e xloq'al. Ut li Yos kixq'axtesiheb' sa' li xutaanalil na'leb' chan li versículo 26, naq li rixaqileb' ink'a' chik ke'raj wank rik'ineb', rik'in b'an chik li rech ixqilal ke'xb'aanu li moko ux ta naraj. Jo'kaneb' ajwi' li winq ke'xkanab' wank rik'ineb' li rixaqil jo' teneb'anb'il sa' xb'eeneb' ut ke'tiqwo' chik chirib'ileb' rib', ke'xb'aanu li maa'usilal rik'ineb' li rech winqilal ut ke'xk'ul xq'ajkamunkil li xsachikeb' jo' tz'aqal xk'ulub'eb'. Li versículo 29 naxye, Numtajenaq xchib'al ru li xmaa'usilaleb', lab' xch'ooleb', aj raholeb' ru b'ihomal, K'ajo' xmaa'usilaleb', numtajenaq chi aj kaqal, aj kamsineleb' ras riitz'in, aj wech'oneleb', aj b'alaq'eb', ink'a' us xna'leb'eb', aj mololeb' aatin, aj q'ab'aneleb', xik' neke'ril li Yos, aj hob'oneleb', q'etq'eteb', xninqaleb' ru. Xninqaleb' ru naq neke'xb'aanu rib'eb', aj yoob'aneleb' maa'usilal, aj q'etoleb' raatin xna' xyuwa', maak'a'eb' xna'leb', eet aj winqeb', maak'a' xchaab'ilaleb', maak'a' uxtaanank rik'ineb'. Usta ch'olch'o chiruheb' li xchaq'rab' li Yos li naxye naq eb' li neke'b'aanunk re a'in teneb'anb'il li kamk sa' xb'eeneb', ab'an moko ka'aj ta wi' neke'xb'aanu li maak, neke'saho'k aj b'an wi' sa' xch'ool rik'ineb' li neke'b'aanunk a'in. Xqak'e reetal naq chixjunil li na'leb' a'in a'an ajwi' li naqil sa'eb' li qakutan anaqwan. Sa' xk'ab'a' li maa'usilal a'in, li Qaawa' Dios kixsacheb' ru eb' laj Sodoma ut laj Gomorra. Li k'aru naraj qik'in li Santil Hu a'an naq laa'o taqak'e reetal k'aru li yooko chixb'aanunkil laa'o. Ma najalaak rik'in li xb'aanuhom li ruuchich'och'? Toj wan li qahoonal anaqwan laa'o. Moqon taawulaq xraqik li kuyuk maak, taawulaq xq'ehil naq li Qaawa' Jesus taa'elq sa' li na'ajej b'arwi' natz'aamank anaqwan chiqix ut maajun chik li truuq chixtawb'al li xkolb'al chirix a'an. B'oqb'ilat at was wiitz'in re naq sa' jun komonil toona'leb'aq, re naq tqak'e reetal chan ru naq li Qaawa' us ta naqil naq yoo chaq chi b'ayk, ab'an moko jo'kan ta. Li Qaawa' toj yo xk'eeb'al li qahoonal wi toj wan li qayu'am jo' naqaye, wan oyb'enink cho'q qe. K'e xkawub' laach'ool sa' laapaab'aal. Li Qaawa' moqon tol'elq ut naraj aak'amb'al rik'in ut xk'eeb'al chaweechani chixjunil li xyeechi'om. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e ajwi' laab'oqb'al junelik re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.